ברור כשמש אז די אלע דרשות שבת שובה, שבת הגדול און מ'לערנט פאר אויף עברית, לערנט פאר דער ראש בית דין, היעלה על הדעת מיין טייערע איד זאל וויסן אז דער ראש בית דין לערנט פאר אויף די שפה טמאה, א מרכבה טמאה, ער איז ראש בית דין ביי אונז, דאס איז די עדה החרדית, אויף דעם האבן מיר זיך געהארעוועט, טראג י אוודאי גייט עס אין תהום אריין, אז דאס איז דער ראש, און אזוי ווי די חכמים זאלן זאגן, אויב דער ראש איז נישט גוט, איז דאך די גאנצע מעשה בטל ומבוטל, אלעס גייט דאך נאך, און דער אמתער אמת איז די ערליכע רבנים מיטן שליים אויפשטייען, ווער זאל וויטער מיט דעם זעהן די וואך, ווי אזוי עס איז אנגעקומען דער קול קורא פון די בית דין, בלוט און מיט שווייס, וואס סתם האט אמאל א יעדער איד געוויסט, מ'האט געבלוטיגט און געשוויצט גאנצעטע נעכט ביז מ'האט געפועלט ארויסצוקומען, אויף דעם האט ער נישט געוואלט חתמ'נען ווייל ער האט געשריבן א היתר, די היתר איז באהאלטן, ס'איז דא א היתר בצו, דא א היתר בצו אז אויף דעם וועט זיך גארנישט קענען גראבן, און ווייל דער איז א חידוש, מ'האט געבלוטיגט און געשוויצט און די אלע ארומיגע האבן געהאלפן מיט ארומדרייעכצער, ווייסט דאך דער איינציגער באשעפער וואס דארף מען רחמי שמים, וואס דארף מען דורכגיין, אבער אונז דארף מען נאר שרייען געוואלד, דאס איז א ראש בית דין, א עברית, איינער וואס שריבט דארף זיך אויך זיין ניסים, וואס ביי אונז אין בית מדרש האט מען געשריגן אז דאס איז רחמנא ליצלן, זיך אפשיידן פון דארף מען שוין, איהם שטעלט מען ארויף, ער זיין דער ראש און דער פאטער איה, אויף דעם שרייען מיר געוואלד דא פון אמעריקע ניין, הויער אויף איה, ס'איז שקר פאלש, מ'האט פארכאפט, אוודאי די טעראריסטן האבן פארכאפט א פלאץ, איז דאך נישט טייטש אז דאס איז זייערס, מ'קען דאס נישט פארכאפן, די תורה הקדושה ווערט נישט פארכאפט, אידישע נשמות קען מען נישט פארכאפן, א אידישע נשמה איז איז שרייט געוואלד, זי שרייט, אונז וויל מען נישט, דא שרייען מיר אונז אויס, אמרתם דרך פתח אל השם, ס'איז דא אין ירושלים טויזענטער אידן וואס זיי שרייען געוואלד, און דאס איז דער מצוה וואס אונז זענען צוזאמגעקומען. אונז זעמיר צוזאמגעקומען דא מחזק זיין, קודם כל וויל איך שרייען א מחאה. העכסטע דעם איז אנגעקומען די שליח היינט פאר מ'האט זיך געשטעלט מסדר זיין די היינטיגע אסיפה אז ר' אברהם מאטיק זכרונו לברכה הגאון הצדיק אביסל בין איך געווען בקשר לעצטע פאר חדשים מיט אים מיט זיינע קינדער ס'לאזט זיך נישט זאגן וואס דער איד איך ווייס נישט בדור הזה א איד האט אוועקגעווארפן ווייסט נישט אויב ער ווייסט שווערע געלטער, יעדן חודש האט ער נישט געוואלט נעמען וואס איינער האט אים געשטיצט, וואס ער האט געהאלטן אז ער איז מסייע די מחצית השכלה, ער האט זיך געוואלדיג און געראנגלט די לעצטע פאר חדשים פון פון ראש חודש ניסן, ממש אויף טאג טעגליכן יונגעלייט האבן מיך גערופן, כ'קען נישט זאגן נעמען, יעדן טאג, מ'האט געשיקט געלט אויף פסח, מ'האט געשיקט אויף סוכות, זיי האבן מיך ממש מחיה געוועזן, האט זיך דער איד האט זיך מוסר געווען, איך גלייב נישט אז דא היינט א איד זאל צוריקווארפן געלט, געלט וואס האט באקומען מדי חודש בחודשו, ווייל ער האט נישט געוואלט נהנה זיין, די פרשה פון האט ממש געקאסט נפשיות, דער מענטש האט געזאגט איך האלט עס נישט איבער, ער האט געשריגן אין מאנסי ווען ער געהאלטן די דרשה, איך קען נישט עסן, איך קען נישט שלאפן, איך קען נישט טרינקען, ער קען נישט לערנען, זיין זון האט מיר פארציילט רב שיע פאר האלט מען לאנג געזונט און שטארק, פון דעם זעט מען ווי ווייט עס טוט וויי פאר אזא איד. ביי יעדע פשיעה וואס קומט יעדן טאג ממש פון סוכות, וואס איז די זיין און ראטעווען די קברים, זיך אויב און אויב, דער טאטע האט אים געזאגט וואס נישט עפענען קיין גמרא, פטור פון לימוד התורה, דו דארפסט נישט לערנען, ביסט מחויב צו טון להציל קברי ישראל, ביסט מחויב צו ראטעווען א מענער אין שפיטאל אויפן קראנקען בעט, דאקטוירים האבן געזאגט ער האלט אפאר טעג, אויף די צענטע טעג האט ער געשריגן וואס איז זיין, אפאר יאר האט מען פארגעסן זיין מציאות, השארת הנפש, אז ס'איז דא דא א מאן זאגט צו צוריען א קבר, זאל מען ווערן דערציטערט, מ'האלט דאך ביי די וואס איז דא זיין. ממש איז דארט נאך ולא שקט. טאקע דער איד דער פשיעה דער אינגערמאן איז אינמיטן אינמיטן הספד איז ער צאמגעפאלן ווען טאג אן צו רעדן פון די עניינים אז ס'זאל גיין אין רול איך קען מעיד זיין נישט דורך א נאכט יעדן טאג א שעה אויפן טעלעפאן וואס איז די זיין מען מחויב צו טון וואס מען קען מען האט געשיקט געלט מען האט פרובירט כל הכוחות וויפיל מען האט געקענט צו העלפן אז מ'זאל זען אז מ'זאל אנגיין ס'האט געבלוטיגט ס'האט געווייטיגט דער איד האט זיך מיט רעבצניס אז דא האט מען מייסד געווען איחוד הקהילות דער רבי אברהם דייטש שליט"א איז נתייסד געווארן, ער האט געשריגן אז דער ציבור מוז זיך צאמנעמען און מיר זאלן האבן א שטיקל אייגענעם כח, און ברוך השם ס'האט מצליח געווען, און איך קען איך קען יא זאגן דעם אמת אז דער גאנצער קול קורא וואס מ'זעט אויפן טיש החלטת הבית דין צדק איז א דאנק דער איחוד הקהילות, ווייל דאס האט געפועלט מ'האט געזען אז מ'שטעלט זיך נישט אפ אז די ערליכע רבנים וועלן ארויסגיין בחרב ובחנית, דאס האט געמאכט החלטת הבית דין צדק, מ'זאל וויסן, ס'טאקע גע'חתמ'ט אנדערע רבנים, אבער בשרשו ופועל ווערט עס יחוס פאר ר' אברהם מאטיק און לעילוי נשמתו, ווייל ער האט געשטעלט דעם איחוד הקהילות צו די צען פופצן צו 11 רבנים, און זיי האבן יא גע'חתמ'ט, זיי האבן זיך נישט געשראקן גארנישט.